Yingisa mangwa yi pfumale timhondzo hi ku rhumisa muyingiseri. Tokoto Studios yi ku tisela nkateko wo endla vunavetisi eka Facebook page na le ka YouTube channel ya vona. Vuxokoxoko hi xitalo bela riqingho eka nambara 083 958 9310 kumbe u rhumela marungula ya wena eka email address ya ntokotostudios@gmail.com. N'wana mani, vutlhari bya mhangela hi ku buta. Loko se hi fika hi tshama la se ku ni lava ku ta komba ku loko munhu a hlangana na munhu wa xisati ne i xikongomelonkulu i yini swi vona se yi fasinula buruku se yi susa nyana swi vona se yi sungula ku endla swilo swin'wanyana ne a swi nga ni hlamarisi leswi a yi ri ku swi endleni hi nkarhi lowu a no sungula ku swi vona. Jules on the beats. Jules on the beats. On the Le ka Johnson Makam Channel, channel leyi kulukumba ka misava hinkwayo. Mina hi mina Cynthia ka Mafenya. So namuntlha hi na Johnson Makam ka channel ya Johnson Makam Channel, ka channel ya Johnson Makam Channel. La ni lava ku va vutisela nyana hi swivutiso leswi ni twaku ingaku a swi tolovelekangi ku munhu a nga vutisiwa ka interview yin'wana na yin'wana. Hi minkarhi yo tala loko ni kha ni yingisela ti-interview ni twa ingaku vanhu loko va vutisa swivutiso va vutisa swivutiso leswi swi nga munhu a nga swi hleketelelaka ku ansara yi nga ku yini na loko ku ri ku yi hlamula a nge se za a hlamula. Mara mina namuntlha ni na tatana ti-question nyana to humanyana ndleleni ku hi twisisa vusoli makamu bya yena leswi a byi ri swona before a fika la a nga kona kumbe before a va Makhensa na after a ri Makhensa a tlhela a va Soli Makamu loyi a nga yena ka a tlhelweni ra vuqambi. Minjhani hi Botsoli? Hi pfukile na vakeri. Hi pfukile. U bi hlohla yin'wana wa fita ku khatiwa xinepe ku postiwa laha saluni va ku loko munhu a fika ku ni lava leya so. Okay, ni khensile swi komba ku ni sasekile. I khati yi sasekini, yes. I Joan tanihiloko ni endle introduction leyi ni nga endla laha ni la ta mi vutisanyana ti-question timbirhi tinharhu na leti ni twaku ingaku a ti toloveleka ngopfu ka ti-question leti mi nga tshama mi vutisiwa tona. Tin'wani ti nga twala ingaku ti somehow mara ni kombela hi nghena ndzeni ka tona. Loko ku ri ku no tshuka ni mi vutisa yin'wani mi swi twa ku leyi a swi fiti ku mi ni hlamula, okay, na byi hlonipha vumunhu bya n'wina. Na swi tiva ku sweswi mi le ka xiyimo xa njhani, a ma ha ri Soli Makamu njhe loyi a mi ri xiyena loko va ha ku heta ku mi thya vito masunguleni mi nge se ze mi ti endlela vito leri nga kona sweswi ri nga kukumuka ndzeni ka vito ra Soli Makamu. A ni tivi loko mi ni twa kahle kwalaho. So obvious a hi xivutiso xin'wana na xin'wanyana lexi nga ta fita ku ni vutisa Soli Makamu loyi a nga xiyena sweswiwani hi mhaka ku ya xiyimo lexi a nga ka xona. Mara mi ni ta nghenela question yin'wana na yin'wana unless mi twa ingaku a yi hlamuleki mi nge ni hlamuli, mi nga ni hlamuli ka yona, mi ta ni thitha ka yona. Munhu un'wana na un'wana ni pfumela ku loko a ha ku kula u na vutomi bya yena lebyi byi nga hambana na bya munhu un'wana na un'wanyana. That's why van'wanyana loko va ha kula va twa ingaku maybe vo ka va nga tlharihangi kahle hi mhaka ku va twa ingaku va hanya swilo swo hambana na swa vanhu van'wanyana lava nga kona kusuhani na vona. Ni pfumela ku na n'wina xi nga va xi ri kona lexi loko ma ha kula mi nga twa ingaku mi xi endla hi ndlela ya different loko ma ha ri ntsanana before mi va Soli Makamu, lexi a mi twa ingaku mi xi endla hi ndlela ya different ka vanhu van'wanyana mara mi twa ndzeni ka n'wina xi mi endla mi hlawuleki swinene total na vanhu van'wana. Mi nga hi lavela xona mi byela ku nga va ku ri yini lexi a xi endla ingaku mi twa ingaku mi hambane swinene na vanhu van'wanyana, mi pfa mi twa ingaku a mi normal loko ku ri ku xize xi nga va kona hi n'wina? Ku hava. Ku hava, mi twa ingaku mi normal? Ya, xa ku ni endla ndzha ni twa nga ku a ni normal, ku hava. Okay, leswi vulaka ku hi ku ya n'wina mi kule ku fana na vanhu na munhu un'wana na un'wana. E however a ni swi twisisi ku laha ku ni kule njhani, ku kula mi sukela ka 0 mi ya fika ka malembe mangani? A hi vulavuleni hi before Sol. Okay, a hi vulavuleni hi age leya n'wina a mi ri ka yona loko ma ha ku sungula xikolo. Loko ma ha ku sungula xikolo, i swilo leswi ni twaku ingaku mi nga swi kumbe loko se mi sungulini xikolo ku ya fika kwala before mi ya high school, ni twa ingaku kumbexani ku nga va swilo swa le primary. Ya, a hi vulavuleni age leyi a mi ri ka yona loko ma ha ri primary. Ni twa ingaku i swilo leswi mi nga swi tsundzukaka ka malembe lama mi nga ka mona. Okay, a primary ne, swilo swo talo a ni nga swi cremi hi mhaka ku a ni nga swi tivi ku ni ta swi tirhisa in future ne, mara swi koho leswi ni swi tsundzukaka before ku na ha ku ya ka Mbalati Primary School. Kahle kahle mina ni sungule xikolo a Tlangelani Lower Primary. Lower primary, lower liya i xilungu, swi vula ku primary leyi le hansi, a hi ku low lower wa ku kombetela. So ni sungule kona xikolo ne. A hi ba xikolo hinkwaxo, mina na din'wana dya ka hina a va ku i Vongani. Yini, hi mavoko? E, hi swibakela. Reason a ku ri ku a hi dyondza na yin'wanyana ya ka hina a va ku i Botmiyelani, yi lovini, a yi ri yikulu swinene, ya 1973. Ni kombe ku hoxa question leyi, loko ku ri ku mi nge rivali ndzeni ka ti-brackets. Swi heleli kwihi swo a mi ba? Okay, na ha ta kona. Se a hi ba xikolo hinkwaxo hi mhaka ku mini wa 84 na le dya ka hina dya 84, se Botmiyelani a yi ri ya 73. Ma swi imagine munhu wa 73 a ha ri ka vo 2 a xikolweni, obvious u ba xikolo hinkwaxo. Se hina a hi ba xikolo hinkwaxo hi mhaka ku loko a ta hi ba, a hi ta byela Botmiyelani. Yeah, so hi xin'wana swa leswi ni nga proud hi swona ku ni ze ni ba xikolo hinkwaxo a ka Mbala, a Tlangelana. Se mara loko hi ya a ka Mbalati ne, tshama siku rin'wanyani papa mi va a va hola, a va tirha ka Water Affairs ne. Se Water Affairs va vuyi va transferiwa, a va tirha Elim, va tirha ka Mdavula. Se Water Affairs, camp liya vo ya Water Affairs a yi ri kusuhani na camp ya lava va health va ku tirhana na malaria. Se swi duma ku va tirha a malaria, ku ri ku vo a va ri ka department ya Water Affairs, hi ku a va tirhi kusuhi na kusuhi. Se va hola siku rin'wana, va ha tirha hala vo Elim, ma swi twisisa, va nge se hala. Se va vuya kaya, se va ni teka ku hi ya dorobeni. Wa swa loko papa we va vuyini, mi ya dorobeni hi siku leri va holaka hi ro, ka ha holiwa hi ticheke. Se cheke yi fika yi bamba, se va ku va fanekele va ya va yi cinca a Venda, a hi ri ka Malamulele, ka FNB ya le Venda. Ivi loko se va suka, va ni siya na kokwani Mkhari, mfundhisi Mkhari, i le aka Malamulele, ku va ta sa va vuya na mina. Vo va ha ya va lwa na ku cinca cheke leyi yi nga bamba. Se kokwani Mkhari va ni lahla, ni nge vuli ku hi mina ni nga lahla vo, ku a ni lonkulu ya fambaka na lo na lontsongo. Va ni lahla, ni nga ha va kumi, ni rila, ni rili ngopfu, ni nga ni rile kusukela hi vo ma 11 ne ku za ku ba 3. Ni ya na hlangana na mhani van'wana, a ni va tivi, mara vo nga ku a va tirha no vo papa. Se va ni nyiketa R5, a ku ri R3 ku ya kaya, va ni nyiketa R5, va ku leyin'wani ta xava tibanana, leyin'wani ni khandziya taxi. Se va fika va ni xavela tibanana, va ni lavela taxi ya ka Mudavula. Va ku wa ku tiva ku u chika kwihi na? Ni ku e. Se ve ni teka tirhandi liya ni hakela, ni teka 5, ni xava tibanana ta u nga ku a ni xava ta vo 30 cent, ni vuyi na swin'wanyana swo vo R2 something, yi ri pocket money. Kuna a ni swi twisanga, va mi nyiki R5 ku ya kaya, a ku ri R3, ivi mi xava tibanana ta mali muni? Oh, ni yo tsandzeka ku yi calculate, vo R1 something. Thank you. Okay, see. Ni kombela ku nghena laniwani. Munhu un'wana na un'wana loko a kha a kula, ku na ngopfungopfu hina vavanuna, ku na tlhelo ra vavasati. Mi nga mi khe mi swi tsundzuka ku mi sungule rini ku jola? A ni swi tsundzuki, naswo swi wela ka swilo leswi a ni nga swi tivi ku ni ta tshuka ni swi tirhisini in life ne. Mara loko na ha tshama, ni tshama ngo Dakar mi. Hi mhaka ya ku a kaya va nga pfumeli ku ni chaya swa music ne. Se hala Dakar a ni tshama na malume wa mina, na va malume wa mina, na ndisani ya mina. So sometimes na mantsongo. A swi va simple ku ni endla timhaka ta mina ta music, ni kuma u Dakar hinkwayo ya jola masisi. Ene i swilo leswi u kuma ku mi ni tibyela ku na ha ri ntsongo, ni ta swi vona loko ni kula, ni kuma ku hinkwamo ma na ti-girlfriend. Ma endla swa lavakulu. E masisi ma tlhela ma va proud hi swona. U kuma lodi ya a nga ri na swa tifoni ne, ti fika ti ba khwela, a huma ka midhawu la ku ri mihlolo. Sweswo swi fana na leswa swa vuloyi ne. Ka midavula swa hlamarisa loko va ku munhu wa loya, masisisani. And then loko vo laya ka swimanimani ka loyiwa, ha hlamala, mara matiko man'wanyana njhe vo Dakar va hlamala loko ku nga loyiwi, va hlamala loko ku nga loyiwi, ku laha ka swimani mani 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 a va loyi. Oh, mo nyika example, hayi ku a Dakar swi tano, no tshemba. Okay, a va kha va ni khweneta halaya, that's why se ni yi phosinyana. Okay, hi ti-minutes ti tsanana. Okay, mo ni ku a hi jikeni breaking kusuka kona ku na swivutiso swo tala leswi ni lavaka ku mi vutisa swona, mara ngopfungopfu loko ha ri kwala ndzeni ka masungulelo ma n'wina ma ku jola. Okay, ha ri ka G1 Sol Makam channel. Ni kombela mi vuya ka hina loko hi ya mavhengeleni. Juas on the beats. Juas on the beats. On the beats. Van'wani va ku tshika le nyangami ya wena, xi rhandza mahungu. Van'wani va ku tshika le nyangami ya wena, xi rhandza ku hleva. Van'wani va ku tshika le nyangami ya wena, xi rhandza vukubya kuba ni kume ni nga tshiki nsati wa mi ku tsakisa n'wina. Ahee, i Henisi Tsonga Prince la mi langutele channel ya G1 Sole Makamu na mi rhandza. Ku wena swi ku dlaka, wena swi ku mamandzaka, wena swi ku yevulaka, wena swi ku swekaka. Imanyikosi Jojo Shirinda neka G1 Sol Makam channel misava hinkwayo jikelele. Guys, loko mi lava ku ni follow, man follow ka TikTok, ame TikTok vele, man follow ka TikTok, TikTok name ya mina Manyikosi Jojo Shirinda, le ka mani G1 Sol Makam jikelele misava hinkwayo. Juas on the beats. On the beats. A hi mari ka Johnson Makam channel leyi kulukumba ka misava hinkwayo jikelele. Ya mahlweni na interview leyi ni nga vulavula na n'wina hi yona, hi vutisela Butsoli Sol Makam HIV ma cancer ti-question leti nga tolovelekangiku, mi nga twa ingaku ti tolovelekini kun'wana na kun'wanyana, mara hi le ku ti tekeni from simpler to complex hi switsongotsongo ku ya fika laha hi lavaka ku fika kona hi ndlela leyo. Okay, hi John Sol Makam, hambi mo ka mi nga swi tsundzuki kumbe nga va mi sungulerini ku jola, mara munhu un'wana na un'wana wa swi tsundzuka ku ka ku jola ka yena u sungulerini ku tiva n'wansati. Ni kombela hi nghena nyana kwalano ku n'wina ka n'wina loko mi sungula, okay, mo ni nga mi tikiseli vutomi. Before hina vavanuna, before hi sungula ku tiva n'wansati, ma ni twisisa ku ni vula tlhelo rihi? Wa n'wi tiva n'wansati wa? Kumbe lutho. Okay, before hi sungula ku tiva n'wansati, ku na swilo leswi hi swi twaku hi majita hala tlhelo ma kha ma vulavula blind na hina hi vulavuli. Ni tsundzuka na mina ni kombela ku share-nyana switsanana. Hala ka hina a ni dume ku na dlaya hi swilo leswi ni nga swi tiviku before ni sungula ku swi endla swilo sweswo, ma swi twisisa. Na loko se ni ya na swi endla ku ri swilo leswi a ni twa vanhu lava munhu loyi a ni ri na yena a twa ingaku ni tiva xitori xexo kusukela khale kasi a no sungula. So ni pfumela ku na n'wina loko mi sungula timhaka teto, loko mi sungula ku tiva n'wansati, ku na a ni swi tivi ni nga swi veka njhani hi ndlela yo olova leyi nga ta endla ku mi va nga tikiselekanga. Loko mi tsandzeka ku swi vutisa swi ta tikisela mi wo hlamula ku mi swi hlamula xi mi tsandzini xivutiso. Hi leyiwani ni sure ku ni ta yi kota. A mi langusa hi ku langutisela loko a mi ri na kona loko ma ha sungula ku la ta tiva n'wansati. Mi jampeli ngopfu amakumu ne mi jampa swo tala la amasunguleni. Okay, a ni tivi ku ni nga yi chovha xinjhani ku ni fika ni okay ni kombela if possible. I rewindeka. It's like ku ni lwi na Khosa ne ku humelelini ku chavi mani. Masisi se ni boheka ku ya le ka ku chavi mani. Okay. Ni jampi laha ka ku humelelini. Yima ni rewinda ku ya mina. Mi nga mi kha mi ri tsundzuka lembe leri mi nga sungula hi rona ku tiva n'wansati? A ni ri tsundzuki ne. Mara point ya mina a ku ri ku munhu rhanga ni mi hlamusela leswi ni nga swi tiva. Process leyi nga va koho la xikarhi. Okay. A ni yi sungule laha ni nge te a Dakar a majoletela hinkwamo. Okay. Phela xo sungula mi a ni na girlfriend hi nkarhi wolowo. Se fa hi sungula hala ka la mi nga sungula kona ku va na girlfriend. Na girlfriend, Fikela lahaya. Leswi nga endli u nga ri lo xava. Mi nga Okay. Okay. Yeah. A na ta mi vutisa ku hi chovha, obviously ni ta vheni va ni moxi video, a na ta vheni ni mi vutisa ku hi chovha kumbexana hi sungula. No, i right, ni ta yi sungula laha ka le Dakar. Okay. So laya a Dakar ne, loko ni fika ni kume ku majoletela lama a ni dyondza na mona. Okay. Xikolo na lama ringanaka na mina. Na byin'wana byitsongo. Swi hlamarisa ku fana na leswi hi nga tshama hi hlamarisa swona a Nkambako. Loko swi khome tibiya. U kuma ri na 6 years ri khome biya ya Black Label. Ma twisisa? Yeah. A ni hlamarisa sweswi ya. Ene i example ya kahle ngopfu ku n'wi hame ri kona. Se mara ne ma fika ma ni kwerela dinonyana din'wanyana. Kwala Dakar, ne? Jacobo Simon Makumela. Jacobo Simon Makumela. Mara a hi fela na nyana swi mi ta kuma nsati wa munhu. A ni jubulangi Okay, vito. okay. Va tele ko Simon Makumela, vanhu se ni tsakisiwa hi ku Jacobo Makumela i swara mfana. Se va ni kwerela dyona ne? Se ni nga swi tivi ku ni fanele ni dyi kwihi. Okay. Mavo, hi leswi swa ku va veki bolo a layinini ne. Se ni nga ti ku ni yi ba hi nhloko, ni yi hetisa hi nenge, kumbexana ni yi ba hi hili, masese mara bolo yo a yi ri layinini. Se swi ni tikela ku ni vulavurisana na yena, ma swi vona. Se swi duma swinene ku i munhu wa mina hi ku bolo a yi ri layinini. Ni vula ku i crowd hinkwayo yi boheka ku celebrate ku Yeah, it's a yi goal. dyini. It's a goal, yeah. Ma twisisa? Yeah. Se a swi dumi ngopfu i munhu wa mina. I ye munhu wa mina wo sungula ne, mara a ku vangi munhu wa mina hi mhaka ku a ni fikangi ni hetisa laya. So a ni tshama na boti yin'wana a yi ri yikulu swinene, naswona se ni yi vutisa ni ku loko mugangisa nhwanyana a yi jola ngopfu ene a ni yi tshembini, ni ku loko mugangisa nhwanyana mi swi gangisa njhani mara yi jamuka jamuka swin'wana ni swi twa ku nitsongo a ni na experience, a ni swi koti ku gangisa ne, mara leswi ni nge swi tirhisi. Ma swi twisisa? Yeah. U swi twa ku a swi endli sense leswi yi nga ku swi vuleni, mara ni hamba ni yi vutisa vutisa, okay, and then loko mi endla timhaka ta masangu ku humelela yini laya? So hi ku a swi tivi, ni ku a ni swi tivi ku a hi fambi goveni. Hawa? Yeah. Hi famba ya go. Ku na gova loko mi hundza ka hina ku na magova. So ku na gova rin'wana ra ku sungula mo ni ri vitanaka i gova ra ko majojo. Okay. Ka gova ra ko majojo a ri endli swinene, a ni tivi hi mhaka ku a ni ri ntsongo kumbe a ni ku vhele ku na leswiya swa ku loko u ri ntsongo u twa diribyi byi ri dyikulu. Loko se u kula ene ku hawuxiwa ka xitsanana xi ri bya se mara gova leriya a ri enti swinene. Okay. Ne se a hi fambi kwalaya, se hi fika hi nghena laha goveni leriya, a ti nga talangi ti-toilet halaya makaya hi nkarhi wa khale, na sweswi ti lo tatiwanyana hi mhaka ku ti-R_D_P ti vuye ti ta na ti-toilet. So a ku ri toilet sort of laha goveni ya ganga leriya ra hala ka hina ra mimiti leyi a yi nga ri na ti-toilet, mara ka hina na le ku vo boti lava a ti ri koho ti-toilet. Se hi fika hi nghena laha goveni yi hundza yi rhwalela xithinani xa hlampfi boti liya, khoma xithinani lexiya xa hlampfi hi famba hi gova ne. Loko se hi fika hi tshama laha se ku ni lava ku ta komba ku loko munhu a hlangana na munhu wa xisati ne i xikongomelonkulu i yini, swi vona? Se yi fasinula buruku se yi susanyana, swi vona? Se yi sungula ku endla swilo swin'wanyana ne, a swi nga ni hlamarisi leswi a yi ri ku swi endleni hi nkarhi lowu a no sungula ku swi vona. Maswisisa? Yi swi endla yi ku ni ta ku byela loko swi ta. A ni tshame ni relax-ini, ni kha ni vutsela, maswisisa? Swi le ku teni, ha, swi ta ta, ni ta ku byela loko se swi fika. Ha, a swa ha ri kule, maswi vona? Se swi ya ne, siku ya swa ta, maswi vona? Se loko yi ku swa ta, se ni yima ni languta lahaya yi nga ku endleni kona ne, se ni vo ku huma swilo ne, swi nghena laha ka xithinani xa hlampfi, se ni komba swona, se yi kha yi swi tiva, wa swi vona swilo leswiya. Honestly ne, swi ni tekele nkarhi wo leha ngopfu ni swi tiva ku i mihlolo swilo leswiya yi nga ni komba swona, masisi a ni twa ngo swi normal, yi swi endlisiwa hi ku yi lava ta komba mina ku endleka yini, ma swi vona? Se yi ni komba swona, loko yi ni komba swona then ni hlamala vhele ku, oh, okay. Se mara ni nga koti ku ni nga yi cisetela because a ni twa nga ku swi endleka loko u ri na munhu wa xisati ne, yo yi lo ni endlela hi ku yikulu, se ka lavakulu va na button leyi va yi pressaka. Xivutiso, okay. Swilo leswi mi nga ku swi hlamuseteni a ni la ta swi tsema, a ni la ta swi tsema kwala mi nga ku swi hlamuseteni swona. Ni kombela ku loko hi vuya mavhengeleni ni tlhela mi continue from exactly kwala mi nga gina kona. Ni nge tlheli ni vutisa question yin'wanyana before mi heta leswi mi nga ku swi hlamuseleni. Okay, ni cancel. A ri ka Solly Makamu channel. Ta ha ri ku vuyeni. Tshama na hina, ni kombela mi langutisa mavhengele mi tlhela mi vuya mi ta twa leswi hi swi yisaka mahlweni la. Ni khensa ku va mi kha mi hi langusa. Juas on the beats. Awusehlangana na ndzingo lowu nga ku ringaniki makwerhu. Avuxeni, loyi i Elias Chauke, muyimbeleri wa vunanga bya gospel. Laha u langute chanele ya G1 Solly Makamu, n'wamafenya wa ndhuma wa hina loyi hi n'wi rhandzaka swinene. Hlayisekani hinkwenu. Afrika-Dzonga, ku langutani Gold Boy, vavasati hinkwavo sisele, va lava foot massage. Ka titimela, mhani, ka titimela. Ka titimela, mhani, ka titimela. Tshinelanyana katango ni ta ku swoswanyana na makatla. Tshinelanyana wetale ni ta ku swoswanyana na milenge ya wena. Foot massage ni ku foot massage, foot massage. Wena va ni ku foot massage, wena va ni ku foot massage, foot massage ni ku foot massage, foot. Vavasati va xavela mane na vona va lava massage. Vavasati va giyani mane na vona va lava massage. Vavasati va xavela mane na vona va dinga massage. Vavasati va giyani mane na vona va dinga massage. Sosiwa, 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 massage, massage, massage. Sosiwa, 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 massage, massage, massage. Vavasati va lava leswo kufumela, va lava leswo kufumela. Vavatlangi va lava leswo kufumela, va lava leswo kufumela. Vavasati va lava leswo kufumela, va lava leswo kufumela. Avaphahi va lava leswo kufumela, va lava leswo kufumela. Leswakusozana kore, swi lava u mana. Leswakusozana kore, swi lava u mana. Leswakusozana kore, swi lava u mana. Leswakusozana kore, swi lava u mama. Xirhamileswi ni lava ni ku foot massage, ni lava ni ku foot massage, foot massage ni ku foot massage.